Азия оҕолоро оонньуу аан бастаан 1996 сыллаах ыытыллыаҕыттан номнуо сүрбэ сыл ааста. Онон быйыл киэҥ хабааннаах тэрээһин үбүлүөйдээх сырыытын ыытыллар. Оонньуу төрүттэммит историятын сэгэтэн көрдөхпүтүнэ тугу билэбитий? Улахан спорт бырааһынньыгын төрүттэспит, тэрийсибит дьону, бастакы кыайыылаахтар билиҥҥилэрин билэр тоҕоостоох кэмэ. Оксана Устинова бэлэмнээбит сюжетын болҕойуҥ. Аан дойду таһымнаах күрэхтэһиини Саха сиригэр тэрийэр туһунан санаа өссө 1990 сыллар саҕаланыыларыгар күөдьүйбүтэ. Оччолорго Госкомспорду Степан Татаринов уонна Виктор Ноговицын салайан олорбуттара. Иитиэхтии сылдьыбыт күүстээх санааларын хас да сыл устата республика бастакы президенэ Михаил Николаевы кытта дьүүллэһэллэр. Онуоха Ол кэпсэтии түмүгэр дьэ 95 сыллаахха Михаил Ильич Дети Азии ыытыахха диэтэ. Уонна миигин өссө эттэ, Москва бараҥҥын дьоҥҥун календарга киллэртэр диэтэ. Күрэхтэһии буолуо уон ый иннинэ. Инньэ гынан Смирнов Виталий Георгиевичка тиийэн киирдим. Киирэммин маннык күрэхтэһии ыытаары гынабыт, биһи президеммит маннык былааннаах диэтим. Үбүн хаччытын бэйэбит көрөбүт, эһиэ буолан биһиэхэ омуктар аҕаларга көмөлөһүҥ диэтим. Ону Виталий Георгиевич буолан Райченко Владимир Сергеевич диэн бэйэтин холбуйааччытын ыҥыран ылла уонна эттэ бу Викторы кытта үлэлэс, помоги, но мы денег не даем диэтэ. Инньэ гынан элбэх кэпсэтиини, дьүүллэһиини, ырытыһыыны ааһан 1996 сыллаахха Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы бастакы оонньуу ыытыллар. Онно уон дойду хамаандата кыттыбыта. Спорт аҕыс көрүҥэр 205 оҕо илин-кэлин түһүспүтэ. Күрэхтэһиигэ анаан Туймаада стадион, Эллэй Боотур, Муус, Кыайыы биэһэн сыла спорт дыбарыастара, норуоттар икки ардыларынааҕы Туймаада аэровокзал тутуллубуттара. Бу кэмҥэ оонньуу үөрүүлээх арыллыыта бэрт сэмэйдик ааспыта. Онтон иккис оонньууларга тэрээһин, бэлэмнэнии үлэ эрдэттэн ыытыллан, балай да үп-харчы көрүллэн күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыытын таһыма лаппа үрдээбитэ. Биһи куруук турар этибит сыал диэн хас сырыы аайы хаҥаттан хаҥа хаттыгаһын биһи культурабыт, норуоппут өйүн-санаатын көрдөрөр философскай да хабааннаах буолар диэн. Ол түмүгэр биһиэхэ бу кэнники сүүрбэччэ сылга стадионный театр диэн жанр үөскээтэ. Холобура, манна диэн эттэххэ, ханна даҕаны Россия үрдүнэн стадионный театр диэн суох. Стадионный шоу баар, араас көстүү баар, концерттар, араас представлениелар, оттон театр диэн сюжеттаах, бэйэтэ буолна ис хоһоонноох, ол буолна биһиэхэ үөскээтэ. Онно команда баар, ол команда дьэ быйыл эмиэ ити туруораары сылдьаллар, көрдөрөөрү сылдьаллар. 2004 сыллаахха үһүс оонньууларга 14-тээх Коля Гермогенов дуобакка Саха сирин чиэһин көмүскээн хамаанданан бастыыр иһитиспиттэрэ. Билигин Николай норуоттар икки ардыларынааҕы уонна Россия гроссмейстеригэр тиийэ үүнэн, сайдан, быйылгы оонньууларга судьуйа буолуо. Международный турнир курдук опыкка игин сүрдээх улахан эбиини биэрдээди, конечно. Ол бу психологическай нагрузкаҕа. Хас Дети Азия организацията уровеньна мин санаабар үрдээн иһэр. Ата оччолорго даҕаны олох үчүгэйэ үрдээтэ. Баар суох киэн туттар күрэхтэһиибит буолла дии сахалар. Сүрбэ сыл иһигэр бөдөҥ күрэхтэһиигэ кубулуйбут Азия оҕолоро оонньууга быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх кыттааччы кэллэ. Сыллата тас дойдулар интэриэстэрэ улаатан иһэр. Кэлэр сэттис оонньуулар атын дойдуга ыытыллыахтара диэн Ил Дархан иһитиннэрэн турар. Интенсивно очень по-боевому настроена приобрести эти игры на следующих играх, на следующий срок, на следующий цикл в Монголии. Они уже официальную заявку подали, они уже переговоры с нами ведут. Поэтому 2020 год это будет год проведения игр за рубежом. Для нас это очень важно, для России очень важно. Азия оҕолоро оонньуу ыытылларын тухары манна барыта Азия отуттан тахса дойдутуттан, Россия сүүрбэ сэттэ регионуттан сэттэ тыһыынчаттан тахса оҕо кытынна. Норуоттар икки ардыларынааҕы Олимпийскай кэмитиэт патронатынан Россияҕа ыытыллар 1980 сыллаахха Москваҕа уонна 2014 сыллаахха Сочига буолбут Олимпиадалар кэннэ соҕотох спортивнай тэрээһин буолар. Оттон 2012 сыллаахха ЮНЕСКО эмиэ оонньуу патроната буоларын туһунан биллэрбитэ. Оксана Устинова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.